Әр бір қыз, әр бір аял бір құшпырақ күлдір. Қадірлік достым, юз теріңіздің әдідін зияды құрғақ бұлыш сәуәбідің пайда болған инчик қорықла. Теріңіздің нұрсыз әм эластикілігінің түвен бұлышы. Юз теріңіздікі дақ сәпкілі әтіпәлідің ғам кепеті батамсыз? Әр қан сүпәтлі кірім бойымларын ешләсіңіз мұ, кірім бойымлардеке су ә ұзықтықның әқиқ теріқәуетігі етіп баралмасық сәуәбідің көздеген нишаныңызғы етәлмей батамсыз? Бүгінгі программамызға еп кәген мейзіден өзің гүзәлләштіруші әсуабе сізіні бұл қанларыңыздың қалас қылғысы. Базар бағасы 1999 үйен болған Куанит Йорықлық толқын өзің гүзәлләштіруші әсуабының бүгінгі сәндік пағалият бағасы пақат 199 үйен. 90 пірсәлілік етібарлық баға сізіні күтіп тұрмақта. Пірсәтіні чың тұтып тезді мазакас қылам. Әң гүзәл ешімні чың тұтышым, әң яқшы сізіні күшір түштір. Мейзіден өзің гүзәлләштіруші әсуабе. Көрмен ұзлай яқшымысыла. Яқшымысыла. Мән риясәтші достыңлар, Абегүлға. Мән риясәтші достыңлар, Гүзәлнұр тұрсын. Программымызды яқтырып көрішіңіланы қаршы алымыз. Гүзәлнұр, әмді ханым қыздырымыз өзінің терісінің кі бұақ балланың кіде юмборан, аппақ, әм сұлық бұл үшіні үміт қолыды. Чына. Әмі яшынан чүңі ешіғі әгішіп, терісі құн үхлешідіған, терісігі қорық түші, пәтті дағы түшідіған әхвалла көрілді. Әм бұны одын ханым қыздырымыздың көңіліна айт ерім болды. Ханым қыздырымыз мүші өзінің ғырым үстілігі қарап бақсы болды. Ә, мәйлі сұтылықлаш дейміз, ақар түші дейміз, әрхіл қорық үйік түші бұйымдар дейміз, әмісі тұлық. Әмі мүші ғырым бұйымларының тәркепідегі пайдылық тәркепті теріміздің чоң құр қатламларға сыңып кіремей. Бәшіндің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 
үйренмей қалды. Маным үшінде қаным қызларымыздың башқа етіншілікіні әл қылыш мәқсіде бүгін кісі программымызғы біз мезидиен куант йорықлық толқыны өсін гүзәлләштіріш әсвабымызды алайды іліп келдік. Бұл мәсілатымыз теріңіздікі нұқсаланы йоқтып, теріңіздің айтымы юмыран, сілік, пақырақ гүзәл қылды. Біздің бұл өсін гүзәлләштіріш әсуап болса, давалашты ішілетідіған 304 татлашмас болатылық реакцияге қаршы ұлаш беші болып, 40 миллиметрлық алайдылайы. Әсуапқа адам бәдіні құрылыш ілмі қолынылған болып, ішілетіш ән тайын қолайлық. Қаным қызырымыз Нұр Арқылық өсін гүзәлләштірішіне, тер юмыраллаштірішіне беліді. Біздіңкі куант теорық құдылқының өсін гүзәлләштіріш әсуабымыз болса, теріні нұрландырды, теріні тазлайды, оның басқына терідікі дағы сәпкен қорықланы ұсылаштырды. Қырым бұйымларыңыздың тәркебедікі мүші пайдылық тәркіпләні теріңіздің чон құр қатламларғыча сыңып күргізіп, өжеріләнінкі құбыл қылышыға ярдан берді. Көпчілікнің әмісі куант теорық құдылқыны деген неме деп ойлап қалған болушы мүмкін. Бас қысымығы су теметқанда куант ұлтыра ауаз дұлқыны суни парға айландырып, куант зәретсіге кәлтіргенден кейін куант теорық құдылқыны өсін гүзәлләштіріш әсвабы микро халатта 3 миллион қетім титіреш білән теріге чоңқұр сыңып кіріп, яны тәсір қылып, чоңқұр қатламнадыке хүйжәрләні ұвылаш вә шындақла теріні чыңытыш, гүзәлләштіріш теріні яқшылаш рулын ойнайды. Шындақ Рабигүл, бұл мәсілатымыз болса, сұртқы лайынышы ентайын пұқты лайыланген ән айтымы көркем еліп үрішке ентайын қолайлық. Базар бағасы 1999 үйен болған куанет йорықлық толқын өзін гүзәлләштіріш әсуабының бүгін кісендікі пағалият бағасы пақат 199 үйен. 90%-лік едібарлық баға сізді күтіп тұрмақта. Пұрсәтіні жың тұтып тезді мазақ әсқылым. Маным үш өзің гүзәлләштіріш әсуабы арқылық теріні нұрландыруш, теріні тазлаш, дақ сәпкен вә қорықланы сұсташтыруш үнімеге тәләйсіз. О, аста-аста теріргі үйжерлінің метаболизм ұқтыларыны әсілігі кәлтір әләйді. Шоңа ішләткен сері ақырды. Бір ішкел ішләткенде теріні текмі юмыран сағлам қылыды. Қар пигментларыны тазлаш үнімі баға сірі күчейді. Шоңа асырашыны қанчы балдыр башлысыңыз, шоңчы яқшы. Яны немеге қарап тұрсыз? Тезден экран астыдеке заказ қылыш телефонға телефон қылам. Әсуапны түшендіріш жарияңда, бұл әсуапны ачамға, апамға, өземге сетвілішіні ойлышы батыма. Бұлуду, тамамен бұлуду, Гүзәлнұр, әмі ачықым вақытыны чың тұдың. Чүнкі бұзан программымызға әпкейген гүрішкіміздің саны пәкәт өпәкәт 120. Чүнің үшін көрімен достарымыздың вақытыны чың тұтып экран аздыке қызық ленелік телефон нөмірімізға телефон қылып мазакас қылышыны өмет қылымыз. Оныңдың басқаны көрімен достарымыз бәлкім іштілттен мәйқасам қанда қылмай, бұл мәйқасым сүппеттің мәсілі көріңіз қанда қылмай дегендік әндішіләді болатқан болышы мүмкін. Бұныңдың тамамен әнсірмен, чүнкі оралмы қапының ішіде сүппет қапалады, кардысы вәйшіндақла іштілтіш ұсулы ба. Яны немеге қарап тұрсыз? Тезден экран астыдеке заказ қылыш телефонға телефон қылам. Оныңдың сырт яна бұл әсуабымызның 8 түрлік чоң алайдылығы ба. Бірінші,
Quant ultra avaz dolkuni. 2-chi musbat ion chiqarish. 3-chi manfiy ion kirgizish. 4-chi titrash orqali terini chingitish. 5-chi qizil nur orqali terini yaxshilash. 6-chi seriq nur orqali terini nurlantirish. 7-chi ko'k nur orqali qapartni yo'qotish. 8-chi yashil nur orqali terini chingitishdan iborat alayliklarga ega. Bizning mahsulotimizda siz teringizni go'zallashtirib, qammasdan yana badan teringizni go'zallashtirishga ishlasangizmi bo'ladi. Quant yoriq dolkuni esin go'zallashtirish asbobi bilan qo'l Dümbe, boyun, kökrek, sağırlarının hepsini ulaşkı buldu. Nurgun çolpanlarının kıyırmasının sebebi, dəl muşkıldaki özün güzelleştirir şeklini kullanqalıqla. Bu əsvap kumur cəsəmlənən bəz bir alaidliklə babı oğan əsvaplarının ayrım bahasını bir körüb çıxaylıya. Məsələn, ultra avaz dolkını iqtidarlıq özün güzelleştirir əsvabının özününlə yəkki bahası 3000 yuandan 4000 yuangicə. Onun da sırt yenə mənfi iyon kürgüzüş əsvabınınla bahası bolsa, 1000 yuandan 1500 yuangicha. Yoruqlik to'lqini asbobining bahosi 2000 yuandan 3000 yuangicha. Ter chingitish asbobining bahosi bo'lsa 1000 yuandan 1300 yuangicha. Demak, mushi iqtidorlar hisoblangan asbobning bahosi bo'lsa bozor bahosi 8000 yuandan 9000 yuangichgan. Ammo yuqorida mandab o'tgan asboblarning iqtidorining hammasi qo'limdagi bugun sizlarga tavsiya qilib turgan meziyan kuant yoruqlik to'lqini Özün güzelleştiriş məsulatığımı cəsəmləngən. Şunda görürmən dostlarımız, bugün siz 8-9 min yen pul xərcləməyisiniz. Çünki kuant yoruq dolqunu özün güzelleştiriş əsvabınızın ki, məmləkət büyücə bir tutaş setiliş bahası 1999 yen. Məsulatımızı Şincan bazarına ilib kiriş məqsudə 90% boyca itibar bahadı satmaqçı. Xata ağlamadığınız 199 yen. Programımızı epkəyən görüşkimizin sani pəqat və pəqat 120. Şunun üçün görmən dostlarımızın vaqtını çox tutub ekran azdiki qızıq linili telefon numarımızda telefon qılıb mazakas qılışını ümit qılımız. Onun da başqayına görmən dostlarımız bəlkim işlətləmək qasam qanda qılmə, bu məqas sübbətdən məsələ görürüz qanda qılmə digəndək əndi işlət bu vaqqan buluş mümkün. Bunun da tamamən ənsirmə, çünki oralma qapının içi də sübbət kapalı, kardisi və şundaqla işiltiş usulu bə. Yəni, nəmiqə qarab durusuz? Tezdən ekran azdiki zəqas qılış telefonu telefon qılıb. Qızıl nur arqılıq terini yaxşılığılı, seriq nur arqılıq terini nurlandırğılı, kök nur arqılıq qapartmını yoqatqılı, yeşil nur arqılıq terini çıngaytqılı buludu. Manımış özün güzelləşdiriş əsvabı arqılıq terini nurlandırış, terini tazlaş, dağ səpgün və qoruqlarını suslaşdırış ünümü qeyd ələyisiz. Şunlaq ekran aldık görməlirimizə şunu əskərtimiz ki, Soğuk tıka bəgən, uğulaş meydin sırt yenə slək ünlük durmuşdu, davamlıq ışıltıp durduğun çatlaq, yüz miyi, cevher miyi qatarlıqlarını mı? Bu məhsulatımız bilən birlikdə maslaşdırıb işləsənlə buldu. Yəni, yüz miyini təqiqə sürüp oğandikin, bu məhsulatımızı yenik ulaş arqılıq terinin çox qorqatlanmalarına sındır ələyəsiz. Onun da sırt yana, gerim suyunu yüzünüzü sürüp oğandikin, bu əsab arqılıq yenik ulaşsanızla terinin çox qorqatlanmalarına sınıb girib, teriniz nait yumran, pakıraqsılıq, nurluq göründü. Şunaq görümən dostlarımız, bugün biz sunuşturvatqan meziyyən kuant yoruqluq dolqını hüsün güzelləşdiriş əsvabımız bolsa, İlip yürüşke əbdik pərdas xana digən namı mı ba? Xanım qızlarımız bəlkim hüsün güzelləşdiriş uğurlarına, pərdas xanılığa vaqt çıxırıb bir bulanmaslığı mümkün bu musa? Qımmet görüşümü mümkün. Amma biz bugün tunuşturvatqan kuant yoruq dolqını hüsün güzelləşdiriş əsvabımız bolsa, xanım qızlarımızınki vaqtini həm zihnini ticəydü. Minuncə işirtib sınav beqçıqa ərziydü dəb oylayman. Şunaq, əqiqətən qalçıqan, demisimi qolumuzda muşu özün güzəlləşdiriş əsvabı ilə bolsa, ailəmizdə mu özün güzəlləşdiriş məxsidəgə bivas itələyirikəmiz. Bizim məhsulatımızda siz terinizni güzəlləşdiribli qanmasdın yenə, bədən terinizni güzəlləşdirişki işləsiniz mi buludu? Quant yoruq dolkuni özün güzəlləşdiriş əsvabı bilən qol, dümbə, boyun, kökrək, sağırlarının əmrisini ulaşqı buldu. Nurgun çolpanlarının qeyrmasının səbəbi, dəl muşqıldiki özün güzəlləşdiriş şəklini qollanqalıqla. O, asla-asla teyirki hücərlərinin metabolizm ıqtılarını əsləgi kəltür ələydi. Şuna işlətkən seri akırdı. Bir işki il işlətkəndə teyirini texmi yumran sağlam qılıdı. Qar pigmentlərini tazlaş ünümi bağın seri küçüydü. Şuna asıraşını qanç baldır başlısınız, şunçı yaxşı. Bazar bahası 1999 yuan boğan kuanıt yoruqluq dolqını özün güzəlləşdiriş əsvabının bugün qısandık pahaliyyat bahası pəqət 199 yuan. 90%-lik itibarlıq bahası sizi kütüb durmaqda. Fırsatını çıntutup tezdim mazakas qılın.